Coba. Oh, daraq idap nampak kapal ni nanti. No. Salam dari Lodem. Pagi yang cerah ini adalah langkah awal untuk mulai beraktivitas. Bersih-bersih, yuk kita bersih. Karena lingkungan yang bersih akan bebas dari kuman dan hidup kita akan lebih nyaman. Ini adalah salah satu cara untuk hidup sehat. Mulailah dari diri kita sendiri dengan melakukan hal-hal yang sederhana untuk membuat lingkungan Mbe leman de, sehat selalu. No, Li, iya kanan no. Nani? Ah. Parkir jadi mobil mobil liwat. Bisa nulis. Nah. Araq sing suruq menantu, iparnya si Papu tu. Ini jual Alfamart ada menantu. Tapi ampun bisa mesanti. Ampun gede-gede, ampun balik dari mana, ampun bisa mesanti. Ampun gede-gede. Timpal-timpal, aku satu kantor. Ayu timpal-timpalan, yang berikut. Ayu, makin alih malu ibu di. Jangan mereka sambil angan dontan. Jangan dontan. Berai, kira. Jok maluk, dua. No, no, no. Live nih. Tahan. Wah, dengan nonton. Baru jalo ya, nonton taek. Coba, coba. Deng, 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 deng. Lalu balik alih ni. Jok maluk. No, sekahe. Beleq jangger-jangger no. Beleq jangger-jangger no. Hah? Oh. Anu, ambil. Susah kamu yang jemput, Pak. Suruh Bapak. Konon Bapak macet di sana. Malam. Sini dah sama saya. Aneh jangger aneh. Iya, bejoget tambah rene. Buka masker masing. Beleq batur mo. Ah, beleq kance meno. Nih, semua nih jangger doang milih ndeke. Ini jangger no. Ini jangger no nih. Ambil lemes no, Jo. Hah? Ambil lemes no, Jo. Edem no. Mabuk no. Woi, tak mabuk dia. Ah. Bayaran dia. Ah, no. Ah, telemon. Ganti. Ai. Peneng, mabuk jangger meno. Milen tilaq jaq geti. Seman, mah. Mah. Halo guys, ini. Aneh. Dia tu Ruim dia. Halo guys, ini nanti ini halo guys. Mem naik nih. Makhluk. Sumatera. Malaysia. Anu tai ni. Dombe. Tu Bima. Bima. Rojong dumpu, bau tebu. Atas tu. Masuk kelas. Bel, Elsa. Lampaq tuah sekolah ni, muni bel baru. Dia Elsa. Tu aku tahu. Bele man jangkir saq tangkong bereng no aja. Bele mana? As. Lapuq taoqn milu dapaq no. Ah. Cimol, celokaq. Awak doang gitaq no. Ajar anak beli ganggas, eleq anu no, ya, celokaq ale-ale pancoran no, ya. Resni. Oh, barang kayak Resni aran. Nampak nuah ni. Ai, nyuting baru ah. Semawa, Maluk. Semanjak Jawa ni naik. Ni tak. Penoaq nene. Sembeq nene. Kemaliq jaran, jaran ngangaq. Pejanggeran ale-ale dengan nyunatan monggoan. Teleng, teleng kangken lolo, teleng metu. Beraye jage leq kancen dah. Girang beraye angkat jejangger ale-ale ne. Araq bedoe channel ni, sekahe ni. Ape aran channel? Hah? Hah? Kuat monet no. Hah? Wah beriklan. Ndeq aran no aran Ale-Ale TV endah aran. Ale-Ale doang. Mau udah kepeng kan, Ojak? Hai. No. Dari anu, manuk no. Uwak mau ite. Araq to boye lemaq beseman lamun mate. Ne lah pedare no ni kan. Jauh. Jauh dah iya. Au, angkaq iye keneng ke. Hah? Apa? Tetep dengan nonton. Apa ni? Apa, apa, apa? Mobil endah kan. Halo, nggih. Piran anu? Nah, ni maq bareh malem. Terus jemaq endah? Nggih, nyunatan doang. Oh, nyunat. Betul, nggih. Foto tano, Lombok Timur. Lombok Timur no ini. Enggak sakral ya mana? Nggih. Nanti ini Suralaga. Rombongan itu. Rombongan? Oh, Honda. Awas, Ci, awas, Ci. Be waduk margi. Desa Senayan Kutu. Sugul leq pelabuhan sekitar 7 kilo lah kan. Jalur-jalur doang. Jalur ke jalur Taliwang. Terus sewa. Anu, kurang tahu. Iya. No, wayang anu, wayang. Berarti keluarga sahabat. De lalo kembe jok keto side? Pegawean semama. Pegawean. Taliwang tau. Laguq ne kan lueq kancen. Zikir bale sekediq. Oh. Pindah bale itu. Mbe lemaq side? Suralaga. Suralaga. Eleq Taliwang nggih. Hah? Eleq Taliwang. Sebelum si Tano itu. Oh, terapet. Ah, rapet. Dia beliwat so. Boleh malu dia. Jauh malu. Bongkang. Lueq kancen kene, barang ke lalo begawe. Iya, wah, lalo begawe. Lalo zikir. Oh iya, leq merariq side. Di, leq Suralaga tuh merariq. Oh, laguq iya tuh begawean deh. Taliwang. Bekasi juga oleh Selong tapi begawean. Bekasi anak Taliwang. 2 tahun. Doa dah tu, milu nenda ni. Oh, coba kedua nene. Hah? Ene kance keraos, mene ene. Due nanak jage eno. Ne mele pancing itu ya ne. Ne. Jelapan ne bau. Angkau. Aneh ruene, sepeng. Sampai juluq, liwat juluq. Hari. Sampai, walah, sampai, sampai. Hah? Ndeq taoq. Bagas. Ndeq taoq, ndeq taoq. Wah, keren sekali ya penampilan dari adik-adik dari TK Raudhatus Sabiyah. Ini tadi sudah menampilkan bermain musik. Nah, tapi bukan cuma itu saja, teman-teman yang ada di rumah. Nanti juga adik-adik akan membawakan penampilan lainnya, yaitu ada pembacaan doa sehari-hari Garuda. Wah, penasaran kan kira-kira seperti apa sih penampilan mereka? Untuk itu langsung saja, ini dia.